Kuv ntseeg tau lawm hais tias peb txhua leej txhua tus yeej xav ua lub neej muaj nyiaj nplua nuj. Peb txhua leej txhua tus peb yeej tsis xav ua lub neej nyob txom nyem, tsis muaj noj muaj haus, tsis muaj nyiaj siv na yom. Tab sis txoj kev muaj nyiaj no no ces nws kuj yog ib yam uas nyuaj nyuaj kawg nkaus li thiab. Kuj txhais tau hais tias yog yus ua ces yeej tau, tab sis kuj tsis tau txhais tau hais tias yus ua es tsis tau thiab no na. Yog hais tias nyob rau hnub no koj thiab yog ib tug uas xav muaj nyiaj, kuv los yog ib tug xav muaj nyiaj thiab no ces los peb mloog ua ke. Ib yam uas cov neeg muaj nyiaj lawv ua txawv peb cov neeg uas middle class no ces qhov txawv no ces lawv yog ib hom neeg uas lawv tsis work hard rau nyiaj na, lawv cia nyiaj work hard rau lawv. Lawv tsis sib zog mus khwv nyiaj tab sis lawv yuav cia nyiaj sib sib zog mus khwv nyiaj rov qab los rau lawv. Qhov sib txawv los ntawm yus cov neeg uas ua lub neej middle class, kuv tsis tau hais tias yog neeg txom nyem no na yom, peb kuj tsis tau txom nyem theem qheeb uas peb yuav mus thov noj thov haus thiab. So, cov neeg muaj nyiaj no ces raws li kev tshawb fawb uas kuv pom no ces lawv ua qhov txawv ntawm feem ntau no ces lawv muab nyiaj coj mus khwv nyiaj rov qab los rau lawv, lawv kuj tsis yog cia lawv lub dag lub zog mus khwv nyiaj na yom. Ces ib yam uas peb tsis muaj txoj kev ntseeg ces yog investment. Nyob li ntawm koj tus kheej ne, koj ho puas muaj txoj kev ntseeg investment thiab? Kuv no mas kuv ua los kuv ntseeg hais tias investment yog ib yam uas yus cia nyiaj rov qab mus khwv nyiaj rov qab los rau yus. Yog thaum yus muaj me no ces yus kuj invest me xwb. Yog koj muaj ntau no ces koj invest ntau ces tau ntau xwb os. Cov no tsis yog cov nej mus ua ua lawv dag dag nej os. Cov no no mas koj yuav tsum nyob rau lub teb chaws Amelikas no no koj thiaj ua laib. Feem ntau no ces peb tuaj txog rau lub teb chaws Amelikas teb no ces peb mus ua hauj lwm company, peb mus ua hauj lwm rau luag tej xwb, peb rov qab los tsev, peb khwv tau li cas peb siv li ntawd, peb tsis nco qab txog hais tias es thaum peb khwv tau ib pob nyiaj lawm es peb los txog tsev peb yuav tsum tau muab pob nyiaj ntawd rov qab coj mus ua hauj lwm rau koj thiab kuv peb thiab, es peb mus ua los ntxiv thiab nws ho mus ua ntxiv thiab ces thiaj li tau ntau na. Ces qhov no yog ib yam uas tseem tseem ceeb heev. Tej zaum muaj coob coob tus lawv kuj tsis ntseeg txog txoj kev investment ces lawv kuj xav tias o tej ko kev dag noj dag haus ntxias noj ntxias haus, tab sis raws li lub teb chaws Amelikas no, raws li kuv tus kheej pom thiab kuv tus kheej tshawb fawb no ces lawv twb ua nto pua phav xyoo dhau los lawm, ces cov neeg muaj nyiaj nplua nuj ib txheej rau ib txheej ib tiam rau ib tiam ces yog qhov uas lawv muaj investment ces thaum lawv tso lub ntiaj teb no tseg ces lawv tso tej ntawd rau lawv tej me tub me nyuam, ces ib tug lawv cov me nyuam ces niam thiab txiv txawj ces niam thiab txiv qhia me tub me nyuam ces me tub me nyuam qhia rau xeeb leej xeeb ntxwv ces muaj tib tsev neeg nyob rau Amelikas teb no lawv thiaj li ua ib tsev neeg uas muaj nyiaj tas mus li, ib tsev neeg uas lawv tsis muaj qhov tias nyiaj txawj tag na. Ces nyob li peb cov middle class ces kuv ntseeg tau hais tias peb tseem tsis tau muaj txoj kev ntseeg investment. Txawm kuv los hais kiag li no los tej zaum yeej tseem muaj cov cem tuaj tias o tej ko kev dag noj dag haus thiab tsis muaj tseeb. Cov tsis muaj tseeb mas nws yeej muaj thiab os, tsis tau txhais tau tias tej no yuav muaj tseeb tseeb 100% thiab. Tab sis cov muaj tseeb yeej muaj lawm thiab, thiaj li muaj cov muaj cuav los mus ua cov cuav thiab na. So cov investment no no ces koj xav paub tob tshaj no no ces koj yuav tau mus ua research rau koj tus kheej. Kuv tsuas los qhia hais tias muaj investment, thaum koj pob nyiaj koj khwv tau los lawm nws yuav tsum muaj ib txoj hauj lwm rau nws tus kheej xws li rov qab mus rub nyiaj rov qab los rau yus es peb tsis txhob ua hauj lwm company tas mus li na. Yog tias peb ua hauj lwm company ib hlis noj dhau ib hlis heev ces piav ua rau yus lub neej txom nyem na. Vim rau qhov tias thaum yus lub dag lub zog no ntaug los yog yus mob mob yus tsis mus ces yus tsis muaj nyiaj los lawm. Qhov no yog peb qhov teeb meem uas ib txheej rau ib txheej yog peb tsis hloov pauv. Kuv tus kheej kiag los kuv yeej yuav try kuv qhov best hloov pauv mus muab nyiaj rov qab los khwv nyiaj rau yus. Nco ntsoov hais tias txhua txhua yam yuav tsis muaj tseeb, tab sis nco ntsoov hais tias txhua txhua yam yog koj ua lawm no ces qhov tseeb thiab qhov cuav qhov ntawd yog qhov yus thiaj li paub tseeb no na. Ces nco ntsoov tias nyob rau hnub no yog koj yog ib tug niam tsev ib tug txiv tsev koj tseem ua hauj lwm company, tab sis yog tias koj ua hauj lwm company xwb koj ho tsis rov qab nco txog hais tias muab koj cov nyiaj rov qab coj mus ua nyiaj rov qab los rau koj, lawv khwv nyiaj rau koj, peb khwv los peb muab them nuj nqis, peb khwv los peb siv, peb khwv los peb khaws cia saving tom npeej heev no ces qhov no yog ib yam uas peb poob ib theem los ntawm cov neeg muaj nyiaj nplua nuj na. Txawm nyob rau hnub no yog koj ntseeg kuv los nyob ntawm koj, ho koj tsis ntseeg los it's up to you too, nyob ntawm koj xwb thiab. txoj kev ntseeg no nyob ntawm yus tus kheej tsis muaj leej twg yuam tau. Tab sis nco ntsoov hais tias investment thiaj yog ib lub hau kev uas yuav ua rau yus tsis muaj txoj kev khwv nyiaj thiab yuav tau nyiaj rov qab los, thiab nws yog ib qho hau kev uas nws yuav mus khwv nyiaj rov qab los rau yus, tsis yog yus tus kheej, tsis yog yus lub zog na. Yog nyob rau hnub no koj muaj nyiaj nplua nuj npaum li cas los yog koj tsis muaj investment ces txhais tau tias koj tseem poob los ua cov neeg txom nyem xwb. Ces nco ntsoov hais tias investment yog cov neeg muaj nyiaj nplua nuj lawv txoj hau kev khwv nyiaj rov qab los. Li ntawm peb cov middle class no ces peb tsis muaj txoj kev xav li no, peb tsis muaj txoj kev ntseeg thiaj ua rau yus lub neej yus tuaj ntau xyoo los yus tseem txom nyem na. Ces qhov yus tseem txom nyem ces yog yus txoj kev ntseeg, yus tsis sim ua, yus tsis ntseeg, yus tsis mus sim kom yus paub hais tias lawv hais ntawd dag los tiag no na. Ces nco ntsoov hnub no nws muaj ntau ntau hom investment li os, nws muaj ntau ntau hom, nws tsis hais tias investment for nyiaj laus xwb, nws muaj investment rau ntau ntau yam li na. Nyob ntawm koj mus invest xwb, qhov no mas kuv yuav tsis muab los piav hauv no tias koj yuav tsum ua kiag qhov no li no li no. Kuv tsuas qhia nej hais tias muaj investment, qhov no yog nyiaj rov qab mus khwv nyiaj rov qab rau yus. Qhov koj yuav txiav txim tias koj yuav mus invest dab tsi, qhov ntawd yog koj tus kheej xwb, koj mam mus tshawb fawb mam mus nrhiav, nws ntau ntau hauv online kawg nkaus li na. Ces nyob rau hnub no yog hais tias koj tseem ua ib tug employee los yog koj tseem ua ib tug neeg ua hauj lwm xwb es koj tsis tau muaj investment ces nco ntsoov hais tias koj poob qab ib theem los ntawm cov neeg muaj nyiaj lawm. Ces kav tsij tsuag tsuag maj maj, yog koj hnov kuv daim video no ces kav tsij faib mus rau koj tsev neeg kom lawv paub, kom peb txhua leej txhua tus txhob txom txom nyem no na. Kuv ntseeg tau tias lub tswv yim no tej zaum koj saib tsis muaj nqis nyob rau hnub no, tab sis nco ntsoov muaj ib hnub twg koj yuav rov qab los tias, o, yam kuv hais no tej zaum muaj tseeb thiab nws yeej muaj tseeb yeej muaj proof dhau los lawm na, ok. So yog tias koj yog ib tug los hnov daim video no, koj yog ib tug neeg muaj hmoo thiab koj yog ib tug uas yuav, yog hais tias koj txiav txim siab ua na, ces koj lub neej yuav hloov thiab. Yog hais tias koj muaj ib tsev neeg uas nws tsis tau paub txog qhov no, kav tsij share mus rau nws thiab na, ok. Mam ntsib koj dua lwm zaus, ntawm no kuv yog Maiv Lis, vam thiab cia siab tias 10 xyoo tom ntej no koj thiab kuv peb yuav muaj nyiaj rov qab mus khwv nyiaj rau peb na.